Pagbasa ti Kahan Santos nga Ebanghelyo, tumalakan San Marcos. Nagsiring Jesus sa iya mga tinunan. Katapos hadto nga panahon in kakurian, magmamasirom ang adlaw, ngan diri na masanag ang bulan. Magkakatakak ang mga kabitunan langit, ngan masimanghan iradalan ang mga kagamhanan sa kalangitan. Ngan mapakita ang anak han tao, di kang mga dampog. Inupdan hindako nga gahom ngan himaya. Susugoon niya ang mga anghel, ngadto hangatanan nga mga sidsid hantuna, in pagtirok ang mga pinili han Diyos, di kang hausa, ngadto haluyo nga sidsid ang kalibutan. Pag-aram kamo, di kang hangkahoy nga igo. Kung lapyo pa ang iya mga sanga, ngan magtikang na ang padaringsing, maaram kamo nga hirani ay na ang katuraw. Kaamo man nga akaagi, kung makita na niyo nga mahinanabo na ini nga mga butang, masabot kamo nga hirani ay na ang iya pag-abot. Ngan maabot na god. Tigam ni ini, mahinanabo ini nga mga butang nga diri pa mauubot in pagkamatay ang mga tao nga buhiya na. Magpapapas pa ang langit nga nagtuna, kundi magpapabiling god ang akon mga pulong. Kundi waray maaram, kung saan o maabot son nga adlaw, utak na, bisan ang mga anghel sa langit, o bisan anak, ang amay na, ang maaram hin. Ang Ebanghelyo, ang atong Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.